tơ sang anŏ. Truh mông anai ta kiăng tŭ nao amăng hră hrơi ngă khač pơkŏn anai. Rơkâo kơ tơdra tơdra. Anŭn blung hlâo, bơni hơơč kơ Ơi Adai, yua Ơi Adai ta thâo jing pô mơyang, prŏng hloh ƀing mơyang, pơtao prŏng hloh ƀing pơtao. Kơnơ̆ng Ơi Adai, ƀing ngă Ơi Adai, ƀing pơprŏng kơ Ơi Adai, ƀing tơnah anai. Djŏp mơta, mơnơ̆ng mơta mơnơ̆ng ta. Ơi Adai anŭn jing pô phŭn, pô jing rai, ană mơnuih ta, rai dŏ rai anai. Hlak ta hmư̆ Ơi Adai anŭn rai ană mơnuih ta, hơjăn Ơi Adai ta jing Ađam. Ƀơi ta abih bang hlô mơnơ̆ng hmâo khăp hmâo đuaĭ, samơ̆ ñu năng ană Ơi Adai ta Ađam dŏ, ha čô ñu hial mơ̆ng ƀing ƀing. Yuan yơh, ñu ngă brơi Ađam Ơi Adai ta pĭt, ñu mă tlang sŭ. Kiăng kơ ưh pơjing brơi, ta ƀai mơ̆ng tlang sŭ Ađam. Kiăng kơ pô djru. Yua anai ta Ơi Adai lĕ, ta ƀai, ƀôdah ta ƀai, dŏ hơjăn, ƀu ñam ôh. Yua anai Ơi Adai pơjing brơi, kơ mơ̆ng ƀai dŏ ƀai tơ anai. Yua anai ƀai dŏ ƀai anai, dŏ ƀai ta anai nanao. Kiăng kơ mơ̆ Tui tui tơlơi čŭt Ơi Adai pơtă laih anŭn kiăng kơ nao, anŭn, dơ̆ng, bơni kơ Ơi Adai. Ta mŭt nao amăng hră tơlơi kơkuh kiăng kơ ngă brơi kơ kâo brơi tơdra anai. Laih anŭn blung hlâo, laih anŭn kơkuh mơ̆n, ƀing ană Ơi Adai, laih sang anŏ ñu, ƀing mă dŏng, pô djru, laih anŭn ngă brơi kơ tơlơi pơkŏn anai. Laih anŭn kơkuh mơ̆n, dua gah phung wang, phung siu, phung pă. Ƀing ta rai hơbĭt amăng sang anŏ, ană bă, ană mơnuih ƀing ta, mă prŏng mă yơh. Amăng hrơi anai. Laih kơkuh kơ abih bang tơpul jum ruă, amăng sang Ơi Adai, ƀai thơ̆, laih anŭn hơbĭt sang Ơi Adai, ƀai tao, hơbĭt, Ơi Adai, kŏ jing brơi amăng bruă ƀing ană mơnuih ƀing ta anai. Laih kơkuh kơ abih bang yang adai met wa, laih tơpul dŏ, ƀing pô dŏ. Amăng mông anai mơ̆n, hlâo ta ƀing ta kiăng kơ mŭt nao amăng hră tơlơi kơkuh ngă khač pơkŏn anai. Ta kiăng hmư̆ mơ̆n, pô kiăng lĕ pô lĕ glan, pô anŭn rai tơ tui jing brơi mă kơ anai. Rơkâo kơ pô gơ̆ng glan ñu. Ơi, mă, đĭ kơnăp anai. Kơkuh bơni kơ abih bang ƀing ta, kơkuh bơni kơ ƀing ta ñu ƀing ta, kơkuh bơni kơ pô ta kơ ngă. Kâo kơ ta ngă lah, ƀing ta, ƀing ta. Jing mơnuih kâo yơh pơala pơjŏng sang anŏ ñu. Kâo pô arăng laĭ ñu kơ kren. Jing mơnuih kâo rai kơ tơ̆ng anŏ. Đăp jing mơnuih. Dua wơ̆t. Yua tơlơi hơdip kơ Yang Krist, brơi ƀing gih đưm bĕ kơ tơlơi. Yua kơ tơlơi hơdip kơ Yang Krist, brơi ƀing gih đưm bĕ kơ tơlơi. Êphêsô črăn 5, črăn 21. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta tơpĕ. Amăng anai, ăt hmâo tơlơi dŏ tơngan, tơpul amăng rup. sang jơnum kơkuh kơ Ơi Adai, amăng mơguah anai ƀơi anăp Ơi Adai klâo čô yang. Ƀing ta kiăng pơgop kơ mơ̆n kơpă sĭt, hăng mơ̆n siu hơngui amăng tơlơi hiam klă, kơ tơlơi dŏ rơkơi bơnai. Rơkơi bơnai jing tơlơi lir pơgop yom pơphan kơ pô hrih pơjing. Kiăng pơtô kơ ƀing ta kơ tơlơi lir pơgop hling hlang mơyang, hơgŏm tơnah Yang Krist hăng phung sang Ơi Adai Ñu. Yua kơ anŭn yơh tơlơi dŏ rơkơi bơnai jing tơlơi pơgop tơl abih tơlơi hơdip tŏng krah rơkơi hăng bơnai, bơnai hăng rơkơi. Laih ƀing gơñu ƀuăn ƀơi anăp Ơi Adai hăng phung sang Ơi Adai. Či abih tơlơi hơdip khăp kơ tơdruă. Abih tơlơi hơdip, hơdip tŏng ten hăng tơdruă. Djơ̆ tui pơhiăp Ơi Adai hmâo pơtô laih. Yua kơ mơ̆ng tơlơi tŭ ư mơ̆ng amĭ ama dua gah, tơlơi tŭ ư mơ̆ng pô wai lăng sang Ơi Adai hăng ƀing tha sang yang. Pĕt pơkŏl brơi kơ dua tơm dra, mơ̆n kơpă sĭt hăng mơ̆n siu hơngui, hmâo kơ pơjing amăng mông anai. Laih gah kơnuk kơna, ăt dua gơñu hmâo laih hră pơsĭt jing rơkơi bơnai. Amăng mrô 19, yua kơ tring čư̆ pưh anai ngă pơsĭt brơi amăng lơ 13 blan 2, thŭn 2023. Amăng anai, Phó Chủ tịch Hoàng Huy Siu bĕ ih bĕ, ñu hmâo pơčeh laih anăn ñu tŭ ư brơi dua gơñu jing rơkơi bơnai. Laih anŭn jing pô pơtô jao, kâo ngă pơphet pơkŏl kơ dua tơm dra. Amăng mông anai tui hăng dră sang Ơi Adai tơlơi phrâo hiam Việt Nam. Amăng anai rơkâo kơ dua gih tơgŭ. Ră anai rơkâo kơ dua gih djă ngăn kơ tơm đŭt. Tơm đŭt, tơm đŭt, tơm đŭt. Rơkâo abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ mơ̆n, ƀing ta rơkâo kơ abih bang phung sang Ơi Adai kâo thâo kơ abih bang ƀing ta. Anai jing kơ mơ̆n kơpă sĭt, mơ̆n siu hơngui kơ anai jing rơkơi bơnai sĭt laih. Phung sang Ơi Adai ƀing ta hơdip bĕ anăn ñu jing sang anŏ phrâo lăm anŏ sang Ơi Adai. Rĭm čô ƀing ta, hơdơr nanao tui iâu laĭ kơ ñu mơ̆n ră anai jing sang anŏ phrâo. Kiăng truh pơ anăp anai, tơlơi hơdip gơñu hmâo tơlơi hiam mơak, tơlơi mơyŭt Ơi Adai tŭ brơi kiăng ngă guh kơang kơ anăn Ơi Adai mơ̆n. Anăm ƀing ta či tơ̆ng mơ̆ng anai kơ čơlah ƀing gơñu ôh. Pơtă phung wang amĭ ama ñu laĭ pơtă bất cứ ai ƀing ta ƀu dưi čơlah gơñu ôh, yua ră anai Ơi Adai pơgop kơ dua ñu jing rơkơi bơnai sĭt laih. Rơkâo Ơi Adai mơ̆n kơ tơlơi mơyŭn hiam kơ sang anŏ phrâo kơ dua gih. Ră anai rơkâo abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ hơdơr rơkâo dua gih. Anăp tơlơi anăp dŏ anai tơlơi anăp. Laih kâo kơ dua dra anai sĭt laih. Kâo kơ Ơi Adai tŭ tơlơi mơyun hiam kơ sang anŏ dua mơ̆n. Kơ rơmang mơ̆n Ơi Adai djru dua gih, brơi thâo gưt kơ Yang Krist. Huĭ pơpŭ kơ Yang Krist, laih gưt kơ tơdruă gih mơ̆n. Kiăng Ơi Adai tŭ tơlơi mơyun hiam kơ sang anŏ gih, mơ̆ng anăp anai jing păng laih.